Anine a bhí ann. Bhí mama agus dad ag féchant ar an teleís. Chonig siad chlár teleíse faoi aibann an óg inniu. Cheap mam go raibh go leor triblóidí ag daoine óga an lae inniu. Níos déanaí an oíche sin, hí mama agus dad síos le Máire agus Seán. Lauer siad faoin glór teleíse. Cheap Máire go raibh an chlár scan rúil. Dúrú ar an glór go raibh brú mór scrúdaithe ar ghaltaí scoile. Cheap Seán gur chuir chóras na buintí an amracha brú orthu. Dúirt Máire go raibh brú uafásach ar thi féin. Dúrú freisin ar an glór go raibh an bhrú ar dhaoine óga bheith ag ól alcóil nó ag ghlacha drogaí. Ba mhinic daoine óga i dtribhlóid leis na gcairdí dá mór. Tuairis giú go raibh Fadhbanna eile na tíre ag dul in olcas. Bhí slú a mór ag freastal ar oifigí lasa Ó Siallaí. Is iomaí duine a bhí ag fágáil na tíre ar imirce. Dúirt mam go raibh súlacaí go dtiocfadh feabhas ar an gcás go luath.